Nunatsinni anigutta sumullu arlaannut qiviarutta qaqqat takussaajuarput. Ukualu heliskiingertitsisartut tamanna atorluarusuppaat. You know, that's one reason we're here right now. Deres store drøm er jo at få det hele til at fungere, ligesom at Inuit maanga ajornaquteqanngitsumik heliskiingertikkiartornissaat sinnattoraara. You know, it's not an easy thing here because the season's short and they don't have a Arne Hardenberg nunatsinni kisiartaalluni heliskiingertitsisartutut guidiuvoq. Ullunili makkunani tikeraartoqarpoq. USA-meersut Kevin O'Rourke aamma OL-imi sisupiloornermi marloriarluni pissartaasimasoq Pete Patterson. Nunarsuarmilu heliskiingerfiunerpaasartuni soorlu Alaskami, Chilemi, Ruslandimi allanilu sulisarsimagamik nunarput immikkuullarilluinnartoq ilisimavaat. Is amazing. It's not just the skiing, but it's the whole Nuannerluinnarpoq, sisorarnerinnaq pineqanngilaq. Suullu tamarmik misigisassat pineqarput. Pinnissuseq, sisorarneq, inuit kulturilu Kalaallit Nunaata tunniussinnaasai. Heliskiingertitsisarneq marsimi aallartittarpoq, avannaanilu juunimi naggaserneqartarluni. Kangaamiuni, Maniitsumi, Nuummi, Sisimiuni, Qeqertarsuup Tunuani avannaanilu aamma pisarluni. Inuuniutigineqarsinnaanngilarli. Men nu kan man ikke rigtig leve af det, på grund af, at jeg har kun gæster. Inuuniutigineqarsinnaanngilaq. Ukiumut katillugit sapaatip akunneri pingasut sisorartitsisarpunga. Tamannalu Pete Pattersonip 2000-imili nunatsinnut sisorariartitsisalersimasup ilaliinnarsinnaavaa. The biggest challenge in Greenland is its Inuit Kalaallit Nunaanni tikisinniarnerat unammillernarnerpaavoq. Aqqut takivoq akisullunilu. Ingasappoq Amerikamiit ullut marluk maanngarnermut angerlarnermilu aamma ullut marluk atortariaqarpoq. Helikoptererlutilli qaqqanut attorneqanngiusavittunut sisorariartartut aamma nunarsuaq tamakkerlugu amerlanngillat. Heliskiing-folk, der er der heller ikke så mange af. Heliskiingertartut amerlanngillat. Taamaattumik niuerniutigissallugu unammillernarpoq. Så, ja. Det er svært.